kizep numeite kizepna nam khat bek zanga pasal bekbek mi 600 a sihna thu maw. 17th century hun lai-in Roma gam le Italy gamah a phadiak a maw, Roma gam le Italy gamah nupa khat kitawng a kitot vua le pen bangzah taka a pasal in a zi vugawp a velgawp zonga pen amau khen ki, a pasalte khenkhuan ngah lo in bangzah taka a sia zonga a pasalte uh amau tenpih, no divorce maw. Tua banga pasalte i vel a thuak den numeite in a pasalte uh koici bangin ah ong leh ong thuk kik uh hiam cih le maw. Tua hun lai-in meikat sia maw, ahi dana kizepna tawh kisaisai a nei numei Julia Tufana a kici numei khat om in ah, tua nu in ah a tuan kizepnate sungah Aqua Tofana cih gu khat tawh, gu maw, tua a kizepnate tawh gawma zuak khawm. Tua Aqua Tofana a cih gu, guza pen bangzah taka khauh hiam cih leh, tua guza pen tak li bek tak leng mihing khat i nuntakna pen sisak zo hi. A hiang tua in pen hidah a tua tak suk leng a si pah lian hi lo in ah, ei dana normal i cinat dana pen damdama i tha zaw i cisa in ah tua pen tawmtawma kiamkiam in ah tua kicianga si maw, thakhat thu a si bel hi pah lo. Hih guza pen tua dena ka gen a pasalte un a vuak, pasalte vuak a ngah den numeite in ah tua guza zanga a pasalte uh that. Ahi hangin Julia Tofana in ah tua gu pen a lei numei khempeuh zuak lo. Tua guza a lei khempeuh pen zuak lo in ah, a hiang tua ama kiangah a zuakte i a background maw, a thu takpi, a pasal in vua takpi maw, a innkuan sung uh lo, cih cianga hi dana haksa takpi maw cih dana en in ah tua dante bek a man zuak. A man tua a leite pen zuak bek, zuak in ah pia bek tham lo in ah tua guza pen a khah uh cianga a lawmpate in ah a theih loh nading maw, a kitheih loh nadinga, a kilat loh nadinga koici dana om ding, a lawmpate mai-ah koici dana a kitheih theih loh nadinga maw, om ding cih tentan khawng zong pia lai hi. Tua a leite nangawn zong lei ziau bek hi lo lai in ah, a lei khit uh cianga na lawmpa pen ni khat thu a sisak nuam maw, ahi kei leh ni nih, ni nih a, ahi kei leh kal khat, kha khat, kha guk cih banga tua sungin sisak nuam na hiam cin a tua a leite kiangah dong hi. Bang hang hiam cih leh amah tua a zatui pen a bawl ding ciang, a zatui a khah ding kibang lo hi ciang maw, kal khat sunga a si ding sisak nuam ahi a leh a zatui a tuam, ni khat sunga sisak nuam ahi a leh zatui a tuam ahi cianga aman tua dana dong hi. Tua Aqua Tofana a cih guza pen aman kha la na nei lo, a gim la nei lo ahi cianga tua a lei numeite in ah a lawmpate uh an nekna sung ahi kei leh a waidawnna sung uah khahsak khah uh hi. Numeite in tua banga a lawmpate uh nekna, an nek, wine sung, an nekna sung uah a khah khit uh cianga a lawmpate pen a tha uh hong bei in ah hong zawm, hong zawm tektek, hong zawm tektek in tua pana hong si, hong si khit uh cianga amau pen a lawmpate i vuak ngah nawn lo, freedom maw, hong ngah ta in ah nuamsa mahmah uh hi. 1650 kim khit cianga numeite, numei khat in ah tua guza pen lei in ah a lawmpa i an nekna sungah khah in ah, tua cianga a lawmpa in tua an nek dinga hong kithawi ding cianga a lungsim kikhel vat in ah a lawmpa ne kei in ci in ah, kham, deihtaka kham gawp in ah, tua khit cianga a lawmpa in ah vel gawp, vua gawp in ah bang, hih an sungah bang khah na hiam ci a sit gawp a leh a lawmnu in zong a tawpna cianga aman guza khah ing ci in ah a lawmpa kiangah gen. Tua ciang pana a lawmpa in ah police te phone sam pah. Tua cianga tua numeinu pen police te in ah man, a man cianga thu sit in ah, thu a sit cianga nidang peka a sep khit, a sepna teng uh zong gen in ah, tua khit cianga tua Aqua Tofana a bawlkhia nu ahi Julia Tofana nangawn zong aman genkhia hi ci, thuman khempeuh, a hihna khempeuh genkhia mang maw, im lo bang. Tua thu Julia Tofana in a zak cianga ama pen biakinn sung, biakinn khat ah na kibu in ah, tua teng pana i police te in zong in ah mu lo. Tua khit cianga tua biakinn ah a kibuk hanga pen ama i thu pen, a news pen, ni khat khit ni khat lang semsem, min gen ziahziah maw, amah pen kilei zon. Tua pana Roma khuabup, Roma gambup in ah, gambup sungah, tuite sungah gu kikhah hi ding hi ci in ah mi tampi in tua bangin ah min siasak maw, Julia Tofana pen. A hiang tua lai-in Julia Tofana pen i biakinn ah kibu lai. A hiang Julia Tofana in ah pen mi khempeuh zuak lo in ah, tua khit cianga mi mawkmawk zong tua guza pen zuak lo. Tua cianga hih dana a lawmpate un ah, simmawh vel ci dan, tua numeite bek zuak hing ci in ah tua church, tua biakinn a thuneite kiangah aman tua dana gen. In ah a tawpna cianga ama thu pen mi a kim a pam a ten hong zong, hong nak zon lo ta hi cianga a tua biakinn a i uliante in zong a tawpna cianga Julia Tofana pen i palikte khut sungah hong a. Tua ciangin Julia Tofana pen, palikte khut sung hong tun ciangin ah palikte in thu nasiatakin sitin velgawp tua ciangah satgawp in ah tua teng panin ah Julia Tofana kiang panin ah ama kiang pan ah a lei tua guza a lei khempeuhte i min sazian pen hong pulakkhia hi. A vekpi a a mangngilh lo hangin ah ama kiangah na a sem mi nih le amah Julia Tofana le amah le a tanu maw, Julia Tofana i tanu amau teng li pen sihdan kipia hi. Tua mah banga Julia Tofana i a nu zong pen a pa a sihna a hang pen a nu in tua Julia Tofana i a zuak guza pen pia ahih manin a nu uh zong sihdan ngah hi. Julia Tofana in ah tua zatuite pen koi kua kiang pan theih a hiam cih leh a nu kiang pan a a sinna hi gige in ah tua hi ciangah a nu in pen tua dan a zatui zuak dingah a tanu sawl in ah a thu teng a et kik uh ciangah police te in ah a na khat kik uh ciangah tua zatui a bawl taktak a tai a khan maw pen a Julia Tofana i a nu na hi gige hi.